Mga ka-K5 sensitibo nga balita. Isa ka aktibo nga Barangay Tanod, ginotang patay sa Banwa, sa Pavia. Nagahamyango na sa kailamunan, kagwala na sa kabuhi sa nasabwa ng aktibo nga Barangay Tanod sa Zone 4B, Barangay Amparo, Pavia, Iloilo. Alas 8 media sang gabi, Marso 22, 2025, kung sa din nasapwa ng biktima nga si Carmelino Minoy Jr., 51 anyos, kamay igo na sa pagkatiro sa nawalang dukan gamit ang 12-gauge shotgun. Sa pagbangosisa sa K5 News Team kay alias Dex, unang nakasapo sa lawas ng biktima, iyagin pahayag na salan pa sining nga hubog ang nagahilig daon sa nagdabay sa samta nagamaneho sa motorsiklo. Sangkin palapitan na niya ini, nakita niya may dugo na ang iya nga rason nga nangayo sa sampulig sa ilang mga opisyales. Sandig naman sa investigasyon sa pulis, madyo tinakunta niya ang biktima sa ining Gintiro. Pero magluwas sa pagkatanod sa biktima, isa man ni ka foreman sa construction, kag wala man sang kaaway sa ilang nga barangay. Sono padre, na-recover ang motorsiklo sa biktima, nga malapit lang sa kundiin siya na sapwan, lakip na ang iyang cellphone, pero ang bag siniyang wala pa nakita. Ang angle na tinitingnan natin ngayon is unang-una baka personal grudge. Baka hindi lang natin alam, not within his workplace or baka mamaya. Kasi may ano rin siya eh. May iba-iba rin siyang trabaho. So, bukod sa pagiging foreman, tapos tanod pa, or di natin alam, baka may iba pa siyang ginagawa. Kag mga ka-K5, paraligban karon kung sino ang responsable kag kung ano ang motibo sa pagluthang sa biktima. Balita nagikan sa Banwa, sang Pavia. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News of Am. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.